kuma arekererio Jumamothi hwaini kuma ceceni-ini ya borithi ya Kilimani guku Nairobi. Moses Kuria arambikire mbara na mutongoria hau akiuga riu ni hindi agite na mayu maingi ma kunyita mbaru munini wa President William Ruto. Twina William Ruto na tukurugama nake na hau niho turi. Na ikongira nyito ni kurugama na William Ruto jokio thiini riu. Ũũ nĩ ona thengia ya atongoria amwe kuorota rurimi na cieko cia Kuria makiuga nicio imurikitie morito-ini maria mamugumeire. Moiko augaga ati hitiere gicinga nditigagucina. Moses anakorwo magoti-ini na akoretwo magoti-ini maita maingi muno na maundu maingi niwe maundu ma kwireherera. Reke watho urumirirwo na muno makiria tutige wikira siasa handu hothe rura riu gurikinya handu mutumia wa mundu ora bakoiga no uhuru watu makiure riu koguo ni wega andu tunyitithanie bururi na kuonania ndarehingicaga na mierio agitariria uria muturire wa thero uratarie. Nimetoka selo jana hapo kwa jela na kuna hizi za zinaitwaje hizi za kichwa chawa. Mimi sasa ndio nalala kwa selo baada ya kusema wembe ni ule kumbe ni wembe ya kunifungulia mlango ya selo ndio niingie huko. Kuria augite ihenya-ini ria kuhuranira giturwa kia mwandiki munene wa kiama kia Jubilee akiongerera ati rigakorwo riri itemi riake ria kuhurana na thigani. Hiyo Jubilee hatutoki. Mimi mwenyewe nitasimama kiti ya Secretary General na Tuju jitayarisha funga virago kwenda kwa chama ya Raila. Asante. Gwakia kiumia Kuria agatuma thabari kinyagia Soi kaunti ya mucia munini wa President William Ruto kuria manyitanĩire na gukindira ciugo ciake. Msilete makasiriko sisi tukijipanga nyuma ya William Ruto. Because nyinyi tumempea haki yenu. And I want to assure you 99.999% ya watu wa Mount Kenya watapigia kura huyu mungwana. Sasa mtaanza kuona vitisho, mimi kushikwa ni mwanzo. Kuria uria niwe mubunge wa President Uhuru Kenyatta kwao Gatundu arera President ati kuria aroretie bururi wa gema ni mutondo-ini wa kiuteti na kwa mukwo. Tiga gutia andu aku. Tiga kwendia andu aku ni undu wa benefit cio muthi na rucio turona wahotana guku thi ni kuri gaike matu-ini. Nashukuru Mungu. Handu-ini ha Inooro TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Hapa nyumbani. Mimi nafurahi sana kufika hapa. Poleni nilichelewa.